and four. Gold FM, only the classic hits. I hope you're having fun so far. You're listening to The Ride, and I'm Kara, taking you through your afternoon. Stay with me to listen to more awesome classics right here on The Ride. Bula vinaka. For awesome sounds in the afternoon, wonderful, wonderful classics. Join me on The Ride every weekday right here on Gold FM, only the classic hits, from 2 to 7. Just don't ask me what it was. I think it's 'cause Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vakaraitaka nikua na minisita ni lavo, Aiyaz Sayed-Khaiyum, na ilavo vakarautaka na matanitu ki na veitabana duidui me baleta na nodra veiqaravi ena yabaki vou 2015. E kaya ni ilavo e vagolei ki na veitabana duidui oqo e ituvatuva ni veika eratou a yalataka ki na lewe ni vanua ni se bera ni vakayacori na veidigidigi. Toka ena 4.1 na pasede na tubu vakailavo ni matanitu e rawata ena yabaki oqo. E vagolei ki na tabana ni bula e 269.7 na milioni na dola me baleta na tuvatuva vakailavo ni yabaki vou. Ena ilavo vakarautaki, 8.1 na milioni e biu vakatikitiki me baleta na nodra vakacakacakataki e 200 na nasi kei na 150 na vuniwai. Ena vuqa na veisau e namaki ena yabaki vou mai na matabose ni kasitaba kei na kumuni vakacavacava. Oqo na veika e vakaraitaka na minisita ni lavo, Aiyaz Sayed-Khaiyum, ena palimedi. Ka tomana ni dodonu me ratou na kumuna e 2.3 na bilioni na dola ena yabaki vou. Oqo ena okati kina na tubu ni sau e lavaki ena veiyaya vakau mai vanua tani me vaka na tavako, yaqona ni vavalagi, ka na tubu ena 32 na pasede na iyaya ni sasauni kei na so na iyaya vakalivaliva tale eso. Ki na qito, ena tarai cake na vakarau ni vakatagedegede ni qito ena noda vanua ni oti na kena vakarautaka na matanitu na ilavo e vagolei ki na minisitiri ni qito kei na tabagone. 2 na milioni na dola e baleta na veitimi era vakaitavi tiko ena sotasota ni qito kei na 400,000 na dola e vakarautaki me baleta na kena vakayacori tiko na veiqito ena noda vanua. Na veiqito lelevu ena noda vanua ka ra vakaitavi kina na timi mai na veiyasai vuravura. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni kalougata na mua ni macawa. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Ka levu sara tiko na veisere tale o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere.